بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين العقيدة الواسطية Къемэт махуэм къыщыхъунухэр абы тепсэлъыхьара? Ар духар зэфӏэкӏа кӏэщӏу, дауи икӏи псоми деджэм, дэ дэ купщӏэм дежрэ адэкӏэ нэхъ кууэ, нэхъыбэу къэсщӏэн жызыӏэр тхылъ щыӏэ Алыхьым ехьэлӏауэ еджэж хъуну, ауэ дэ лъабжьэхэр къэтщӏэну дыхуейуэра, мис а лъабжьэхэр пэжу, захуэу къыдгурыӏуэну дыхуейуэра. Адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэр Иманым и рукнхэм щыщу еханэр сыт хуэдэра? Аль-Къадэр жиӏэра Аллахьым и ухыныгъэ. Аллахьым псори зэриухар, абы и ухыныгъэм зырикӏи зэрыщӏэмыкӏыр, мис ар ди фӏэщ хъун хуей. Мис абы и гугъу тщӏыну Тхьэм жиӏэщтыр нобэ, ар нэхъ зэпкърытхыну. Аращи, дыкъевгъаджэ. Спасенная группа люди сунны общины верят в божественное предписание, хорошее оно или плохое. Верят, что судьба имеет две части, каждая часть включает две вещи. Первая часть – это вера в то, что Аллах Всевышний знает, что его создания будут делать согласно его первичному знанию, которое он написал как существование вечности. Он знает все их состояния послушания и неповиновения, все их пропитание и их жизненный путь. Аллах записал это в хранимую скрижаль, судьбу созданий. Первое, что он создал, что создал он, было перо. Сказал он ему, пиши. Оно сказало, что мне писать. Он сказал, пиши все, что произойдет до судного дня. Все то, что должно поразить человека, не минует его, и все, что должно его миновать, никогда не поразит его. Перо высохло и свитки свернуты, так как Аллах преславный возвышенный говорит, разве ты не знаешь, что Аллах знает все, что на небе и земле? Поистине это в Писании, поистине это для Аллаха легко. Ничто не постигает из событий на земле или в ваших душах, без того, чтобы его не было в Писании раньше, чем мы создали, чем мы создадим его. Поистине это легко для Аллаха. Это предопределение, которое принадлежит его знанию, да будет он восхвален в некоторых местах, излагается кратко, в других подробнее. Он записал в хранимой скрижали, скрижали то, что пожелал. Когда он создает зародыш в утробе, то прежде чем вдохнуть душу в него, он посылает к нему ангела и приказывает ему записать четыре слова. То есть его средства к существованию, срок его жизни, его деяния, и будет ли он счастлив или наоборот несчастлив и так далее. Этот вид предопределения был отвергнут крайним Аль-Хадария в прошлом. Но в наши дни очень редко кто отрицает это. Второй шаг – исполнение воли Аллаха и его всеобъемлющей способности. Вера в то, что Аллах пожелает, то и произойдет, и то, что Он не пожелает, никогда не случится. Что любое движение или затишье на небесах и на земле по воле Аллаха достохвального. Ничто не происходит в его владении, кроме как по его воле. И он прославляем и возвышенный, допускает все то, что существует, и то, что не существует. Аращи зэреджэр хьэрфыбзэкӏэ аль-къадэр ара? Аль-къадэр. Аль-къадэр жиӏэм сыт иджыр? Къадэр жиӏэмэ зыгуэрым зыгуэр тепщӏыхьын жыра? Зыгуэр мис моду сщӏэнщ жыпӏэу тепщӏыхьын, тебухуэн. Ар бзэкӏэ, хьэрыпбзэкӏэ ара абы къикӏыр, аль-къадэр жиӏэмэ, ауэ диным и кӏуэцӏкӏэ лӏо абы кърагъэкӏ жыпӏэу щытмэ, ар зэпкърытхыну, ауэ иджыпсту кӏэщӏу Алыхь Тэхьэлам псори зэрищӏэр, псори къызэригъэщӏар, ар зэритхыжар е зэрыригъэтхыжар, абы ар зэрыхуейм хуэдэу псори зэрыщытыр. Апхуэдэ ӏуэхугъуиплӏ мэхъу. Плӏы мэхъури, ар зэпкърытхыну Алыхьым жиӏэу щытмэ. Мис ара аль-къадэр жыхуаӏэжыр. Аль-къадэрыр иманым и рукнхэм щыщ ӏэмал имыӏэу ди фӏэщ хъун хуейхэр. Уи фӏэщ хъуми мыхъуми зэхуэдэу щыткъым. Е цӏыхум и фӏэщ мыхъуу щытмэ, и иманыр къызэтенэу щыткъым, атӏэ. Аль-Къэдэрыр и фӏэщ мыхъуу щытмэ, иман имыӏэххэу цӏыхум. Абы щытмэ, иманым и рукн, и пкъыгъуэ нэхъыщхьэ дыдэхэм щыщщ. Ар аращ, ауэ езы дыдэм дыхэмыхьэ ипэкӏэ дыхуейт зыгуэрхэм тепсэлъыхьыну. Дэ тэухьид, тэухьид жиӏэ псалъэр щызэпкърытхым щыгъуэ ӏыхьищу дыгуэшауэ щыта. Пщӏэжрэ? Къыжыфӏыжыт. توحيد الربوبية الألوهية أسماء والصفات الربوبية сыт къикӏыр? А? Аллахь Тэхьэлам псори къызэригъэщӏар, псоми зэригъакӏуэр, къаруушхуэ зэрыбгъэдэлъыр, мис ахэр. Ар фигу къыщӏэзгъэкӏыжар мы нобэ зэджэну Аль-Къэдэрыр Таухид Рубубием щыщ ара. Аллахь Тэхьэлэр зэрытхьэ уи фӏэщ зэрыхъум и щыхьэт Аль-Къэдэрри уи фӏэщ хъууэ щытмэ. Щӏэуэ щытмэ, щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏауэ, ар жызыӏар нэхъ хэхауэ Имам Ахьмэд ибн Хьэмбэл. Аль-Къэдэрыр Аллахьым и къаруращ, я Аллахьым и къарура, Аллахьым и зэфӏэкӏра. Аллахьым и къару уи фӏэщ хъумэ, Аллахьым и зэфӏэкӏыр уи фӏэщ хъууэ щытмэ, мис итӏанэ Аль-Къэдэрри уи фӏэщ хъуаращ, я. Аращи, а зэфӏэкӏыр, къарур Ар-Рубубием щыщщ. Ар абы щыщыщкӏэ, мы Аль-Къэдэрри абы щыщщ. طيب. Абы къинэмыщӏауэ, мыбы дыхэмыхьэ ипэкӏэ фщӏэн хуейхэм щыщщ. Аллахьым и ухыныгъэр yani акъылкӏэ къыбгурымыӏуэну хуэдэ, пхузэмыгъэзэхуэну хуэдэу щыт. Дауэдизу жамыӏэми, дауэдизу пхузэпкърамыхми, итӏани щӏыпӏэ деж гуэр къонэ, упщӏэ гуэр къонэ. Къыщӏэнэр сыт? Къыщӏэнэр Аллахь Тэхьэлам и лэжьыгъэщи ара, Аллахь Тэхьэлам и ӏуэхущи ара. Аллахь Тэхьэлам и лэжьыгъэ, и ӏуэхухэр ӏуэху щэхухэм щыщ дэ тхузэмыгъэзахуэ, дэ къыдгурымыӏуэу, ди акъылкӏэ тхузэмыгъэзахуэ. Мис аль-асма уас-сифат дыдэхэм ящыщ къабзэ. Аллахь Тэхьэлэр мэпсалъэ, дауэдэу зэрыпсалъэ, Аллахь Тэхьэлэр къох, дауэдэу къызэрехыр. Аллахь Тэхьэлэр мэгуфӏэ, мэдыхьэшх, дауэдэу зэрыдыхьэшх. Аллахь Тэхьэлэр гьэршым щхьэщыува, дауэдэу зэрыщхьэщыува, ахэр зыри тщӏэкъым. Псалъэм къикӏыр щхьэкӏэ, тщӏэ щхьэкӏэ Аллахь Тэхьэлэм а лэжьыгъэхэр къызэрыбгъэдэкӏ дыдэр тщӏэкъым. Абы хуэдэ къабзэу мыдэкӏи. Ди щӏэныгъэр нэсым. Зэрыжытӏауэ, Аль-Къэдэрыр иманым и рукнхэм щыщщ. Ар дэнэ дей къыздыхэщыр? Джибрил и хьэдисым къыхощ, ар псоми фощӏэ, итӏанэ абы къинэмыщӏауэ Къурӏэным дыхэплъэжу щытмэ, абыи хыдогъуатэ Аль-Къэдэрым и дэлил. Пщӏэжрэ зыгуэр Аль-Къэдэрыр къыхэщу щӏыпӏэ дей? Дэ. Пщӏэжрэ? Ар аят, ар хьэдис. Сыт? Тхылъым итщ жыпӏэрэ? Тхылъым итым яджи. Тхылъ зыгуэрым иӏэу щытмэ, щӏэныгъэлӏу къыпщымыхъу, жиӏа. Джэдми дамэ тетщ, ауэ лъэтэфым, жи зыгуэрым. طيب. Къурӏэным дыхэплъэжу щытмэ, إنا كل شيء خلقناه بقدر. Дэ сыт иӏысри? Сыт иӏысри къэдэрым тету къэдгъэщӏащ. Ай, зыгуэрым и ухыныгъэм тету къэдгъэщӏащ сыт иӏысри икӏи. Ар сыщымыуэмэ Аль-Къамэр, Аль-Къамэр сурэм хэтщ. Абы теплъэжыну Алыхьым жиӏэу щытмэ. Аращи, сыт иӏысри къэдэрым тету къэдгъэщӏащ. Сыт иӏысри? Мыбы сытри хеубыдэ Аллахь Тэхьэлам къищынэмыщӏа. Сыт иӏысри хеубыдэ а псалъэм. Щыӏэри хеубыдэ, щымыӏэри хеубыдэ, жаӏэ. Абы щытмэ, щымыӏэри щӏыщымыӏэр Алыхьым иухащ аращ, жаӏэ. Къывгурыӏуа? Щыӏэр щӏыщыӏэр Алыхьым иухащ ара, щымыӏэри щӏыщымыӏэр ари Алыхьым иухащ ара. Тӏури зэгъусэн хуей. Ар быдэу ди щхьэм идубыдэн, ди гум идубыдэн хуейхэм щыщщ, абы щытмэ, абы теухуауэ нэгъуэщӏ гуэрхэр къэзыпсэлъа щыӏэ. Абы теухуауэ нэгъуэщӏ гуэр жызыӏа щыӏэ. Ар ара. Абы къинэмыщӏауэ, зэрыжысӏауэ, къэдэрыр ӏуэху щэху. Али, радий Аллаху анхум жиӏауэ щыӏэ. Къэдэрыр Аллахь Тэхьэлам и щэхущи, ар къыщӏэбгъэщыну иужь имыт жеӏэ. Аль-Къэдэрыр Аллахьым и щэхущи, ар къыщӏэбгъэщыну, къытепхыну, абы и щхьэ къытепхыну иужь имыт. Яни къыпхутехынукъым, ухуейуэ щытми къыпхутехынукъым ар. Уэ езыр ухэзэрыхьынура, уи щхьэр хэзэрыхьынура. Иджы ар дыдэра зэрыщытыр Аллахь Тэхьэлам зыгуэр щищӏэм и дей щӏищӏэм и щхьэусыгъуэр тщӏэкъым дэ, дэ абы хэтщӏыкӏыр мащӏэ дыдэ. Мыр модэу Аллахьым хьэ ищӏа? Жытӏэу абы а упщӏэм жэуап тхуетыну. Тхуету щытми, ӏуэху мащӏэ дыдэ ауэдэу щыӏэ тхуетыну. Псалъэм и хьэтыркӏэ мис а Муса алейхи сэламымрэ Аль-Хъадырымрэ щызэхуэзам щыгъуэ. Пщӏэрэ абы я хъыбарыр? Кэхф сурэм хэтщ ар. Модэу модэу къыдэхъум, Хъызырым зыгуэр илэжьмэ, Мусам имыдэу. Аргуэру зыгуэр илэжьмэ, аргуэру имыдэу. Аргуэру зыгуэр илэжьмэ, аргуэру имыдэу. Иужьым сыт къыжриӏэжауэ щытар? Ар сэ сэ си унафэкъым ар зэрысщӏар, жиӏэри къыжриӏауэ щытакъым. Атӏэ Аллахьым и унафэ, яни мис аль-Къэдэрым щыщ ӏуэхугъуэра. Мис ара щӏыхузэмыгъэзэхуар Муса алейхи сэлам къыщӏыгурымыӏуар апхуэдизрэ упщӏэ щӏитыжар ара. Ар ара. Итӏанэ, дауикӏ, Аллахь Тэхьэлам зыгуэр щищӏэкӏэ, зыгуэр щилэжькӏэ ӏущыгъэ гуэр абы хэлъ, дэ къыдгурыӏуэми къыдгурымыӏуэми. Аллахь Тэхьэлам и цӏэхэм щыщ Аль-Хьэким псалъэр. Аль-Хьэким жиӏэу щытмэ, щы къыбгурыӏуэ мэхъу а псалъэ закъуэр. А зы цӏэ закъуэр мыхьэнищ къыпхуох абы. Зыр, мис а жысӏэу щытара, ӏущыгъэшхуэ зыбгъэдэлъ. Сыт илэжьу щытми, ӏущыгъэ гуэрым пыщӏа. Мыбы зыгуэр хэлъщ жыпӏэну. Мыр Алыхьым щищӏакӏэ, Алыхьым къызбгъэдэкӏакӏэ мыбы зыгуэр хэмылъынкӏэ ӏэмал иӏэкъым жыпӏэу. Мис апхуэдэу. Етӏуанэрейр Аль-Хьэкимыр Аль-Хьаким жыхуиӏэм хуэдэу къагъэсэбэп. Уэ къикӏыр абы. Унафэ зыщӏ жиӏэура? Езым и унафэмкӏэ псори зезыгъакӏуэ. Ари къокӏ а псалъэ Аль-Хьэким. Ещанэр Аль-Мухьким жиӏэу а мыхьэнэр иӏэу къагъэсэбэп. Абы къикӏыр сыт ищӏами, зэгъэзэхуауэ, дахэу, зы хабзэ дахэм тету ищӏащ жиӏэура. Мис а щыр къокӏ ар Хьэким псалъэ. Аллахь Тэхьэлам и цӏэ Аль-Хьэким жаӏэу щытмэ, занщӏэу мис а щыр уигу къэкӏын хуей. Закъуэкъым уигу къэкӏын хуей, атӏэ щы уигу къэкӏыну мыхьэнищ. Ауэ дэ иджыпсту абы щыщу дызыхуейр а ӏущыгъэра. Сыт иӏыс Аллахьым иухауэ щытми, ищӏауэ щытми, абы зы ӏущыгъэ гуэр хэлъ. Ар дэ къыдгурыӏуэнкӏэ хъун, къыдгурымыӏуэнкӏэ хъун. Иджы мы Аль-Къэдэр ӏуэхум теухуауэ цӏыху куэд тегъуэщыкӏа абы, унэхъуа. Щӏытегъуэщыкӏар, гъуэгум щӏытекӏар сыт жыпӏэу щытмэ, мис Аллахь Тэхьэлам и лэжьыгъэхэр, ищӏэхэр хьэ апхуэдэу ищӏрэ, хьэ мыпхуэдэу имыщӏрэ, мыр хьэ мыпхуэдэу къигъэщӏа, мыдрейр хьэ игъэлӏэжа, мыбы хьэ мыр къыщигъэщӏа, мыдрейм хьэ къыщимыгъэщӏарэ, мыр хьэ къулей, мыдрейр хьэ къулейсыз, мыр хьэ муслъымэн, мыдрейр хьэ джаур жаӏэу мис апхуэдэ упщӏэ куэд яту щӏадзэри, Мис абы къыхэкӏа шыӏэ щӏэныгъэлӏ. Езым и акъыл цӏыкӏумкӏэ Аллахь Тэхьэлам и лэжьыгъэхэр зэрагъэзэхуэну иужь ихьэри гъуэщахэр жаӏэ цӏыхум. Мис ар къыдгурыӏуэн хуей. Итӏанэ зы щапхъэ щӏэныгъэлӏ гуэрым къехь. Щӏэныгъэ къудейм теухуауэ зы цӏыхум ищӏэр адрейм зэримыщӏэм щхьэкӏэ, цӏыху къудейм де щапхъэ къэтхьынщи, мыбы ищӏэр мыдрейм зэримыщӏэм щхьэкӏэ е мыбы ищӏэр мыдрейм зэримыщӏэм щхьэкӏэ зэтехуэкъым цӏыхухэр. А? Зэтехуэкъым. Нтӏэ Аллахь Тэхьэлэмрэ цӏыхухэмрэ я щӏэныгъэм уэ шурэ лъэсрэ я зэхуаку, уеблэмэ зыхуэбгъадэ хъуххэну. Псалъэм и хьэтыркӏэ уэ уи къуэш нэхъыщӏэ жытӏэн е уи къуэ жытӏэн. Абы зыгуэр жыбоӏэ, мыр щӏэ жыбори. Ар ебгъэщӏэну ӏуэху дахэ, ӏуэхуфӏ гуэр. Ар зэрыӏуэхуфӏрэ бощӏэ уже. Уэ бгъэунэхуащи бощӏэ, е зыгуэрым къыбжиӏащи бощӏэ. Ауэ абы игъэунэхуаӏым, ищӏэӏыми, къодаӏуэм. А? Къодаӏуэм, зыкъретӏэ, зыкъресэ. Къодэӏуэну хуей. Ар абы щытмэ, и щӏэныгъэр нэскъым абы, и щӏэныгъэр нэскъым. Мис ар, ар къыбгурыӏуэу щытмэ щапхъэр, Аллахь Тэхьэлам и лэжьыгъэхэм, абы къыбгъэдэкӏхэм дэ ди щӏэныгъэр зэрынэмысынур, фӏы дыдэу къыдгуроӏуэ. Итӏанэ хьэдис щыӏэ Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏауэ, Аль-Къэдэрым зыгуэрым и гугъу ищӏыну щӏидзэу щытмэ, къызэтевгъэувыӏэ, жери. Фэри зыри хэжымыӏыхь, абыи зыри жемыгъэӏэ, жи. Фыкъызэтеувыӏэ. Ар апхуэдэу укъызэтеувыӏэн щыхуейр Аль-Къэдэрым теухуауэ, щӏэныгъэншэ, Къурӏэным темыщӏыхьауэ, суннэтым къыхэмыхауэ щыпсалъэм дера цӏыху. Амырауэ Къурӏэным къыхэхауэ е хьэдисым къыхэхауэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъым ар зэпкърихыу щытмэ, абы уедэӏуэн хуей, уеблэмэ зэбгъэщӏэн хуей ар, зумыгъащӏэу хъуну, абы щытмэ мыр ди диным и лъабжьэ нэхъ ин дыдэхэм щыщ. Хьэдисыр зэрыжысӏауэ зэрыгурыӏуэн хуейр щӏэныгъэншэу фыхэмыпсэлъыхь жиӏэурэ Аль-Къэдэр ӏуэхум, щӏэныгъэншэу фыхэмыпсэлъыхь. Итӏанэ иджыри зы хьэрыпыбзэм нэгъуэщӏ зы псалъэ гуэри къагъэсэбэп Аль-Къэдэрым ещхьу. Хуэдэ? А? Аль-Къэдэр псалъэм пэгъунэгъуу нэгъуэщӏ гуэр жаӏэ. А-а. Аль-Къада. Къада. А? Аль-Къада жаӏэ, Аль-Къэдэр жаӏэ. А? Аитӏум къарыкӏыр зы хьэмэрэ зэщхьэ? А? Тӏэкӏу щхьэщыкӏрэ. Къыджеӏэт. А? Зыр жьэкӏэ йопс, зыр ӏэкӏэ йопс. Абы теухуауэ мис а псалъитӏ щыӏэ аль-иман, аль-ислам жери. А? Мис абы хуэдэу абы теухуауэ зэрыщхьэщыкӏам хуэдэкъэпсым мыбыи щхьэщыкӏахэм. Хэти аль-къэдэрым къикӏри, аль-къэдэрым къикӏри, аль-къадаӏым къикӏри тӏури зыщ жаӏэ щӏэныгъэлӏ. Ауэдэ щыӏэ. А? Тӏуми къарыкӏыр зы. Мыри къагъэсэбэп, мыри къагъэсэбэп жаӏэ. Хэти аль-къэдэрыр ар Алыхьым и щӏэныгъэра жаӏэ. И ухыныгъэра япэми. Мыдрей аль-къадаӏыр къэхъуа иужькӏэ, а ищӏэр, Алыхьым ищӏэ, и щӏэныгъэр къэхъуа иужькӏэ, а къыщыхъуам и дей ӏуэхур иуха иужькӏэ абы къада йоджэ жаӏэ. Къывгурыӏуа? Иухауэ щытмэ къэхъуам ар къада, иджыри къэмыхъу щӏыкӏэ къэдэр. Мис апхуэдэу зэхадз. Къывгурыӏуа? Ар ара, иджырикӏи пэублэм щыщу зыгуэр хьэм дыкъеджэн хуейт. Аль-Валид ибн Убадэ жери табиинхэм ящыщ абы къыжиӏэж. Ар сахьабэхэм щыщу Убадэ ибн Ас-Самит и къуэ. Ар зэхэпхагъэн. Убадэ ибн Ас-Самит Аллахь арэзы зыхуэхъуным. Жиӏэт абы. Ди адэм дей сыщӏыхьат, жи. Сымаджэу, сымаджэ хьэлъэу, лӏэныгъэр, и лӏэныгъэр къызэрыблэгъар ауэдэу хэплъагъуэр, ауэдэ нэщэнэ хэплъагъуэр. Арати жесӏащ, ар ди адэ, уэсят гуэр къысхуэщӏыж, икӏи уегугъурэ къысхуэщӏ, жиӏащ, нэхъ къыхэхауэрэ нэхъ укъызэлӏалӏэурэ уэсят къысхуэщӏ, жери. Убадэ къэпсалъэри, Сыкъызыщӏэвгъэтӏысхьэ, жери, къызыфӏагъэтӏысхьащ. Абы къэпсалъэри, уэ жиӏащ и къуэм къепсалъэ. Иманым, и фӏэщхъуныгъэм и ӏэфӏагъыр зыхэпщӏэфыну, Аллахь Тэхьэлэри пэж дыдэу къыпхуэцӏыхуну, Аль-Къэдэрым и хъерри и ӏейри уи фӏэщ мыхъуауэ, жиӏа. Къывгурыӏуа? Иманым и ӏэфӏагъри зыхэпщӏэфыну, Аллахьри пэж дыдэу къыпхуэцӏыхуну, иманым и фӏыри, Аль-Къэдэрым и фӏыри, и ӏейри уи фӏэщ мыхъуауэ. И къуэр къэпсалъэри, а къэхъуа ӏуэхугъуэм, а къэхъуа ӏуэхугъуэр Аллахь Тэхьэлэм а и ухуэныгъэм щыщу фӏырэ ӏейрэ Дауэ сэ ар къызэрысщӏэн, дауэ зэрызэхэздзынур, жери къыщеупщӏыжым, мис мыуэдэу уегупсысын хуейщ, жиӏащ. Зыгуэр къыпщымыщӏу блэкӏауэ щытмэ, жиӏащи, ар зэи зэрыблэмыкӏынур уи фӏэщ хъунщ. Ар зэи къызэрыптемыхуэнур уи фӏэщ хъунущ. Зыгуэр къыптехуэу блэмыкӏамэ, ари зэи зэрыблэмыкӏынури уи фӏэщ хъунущ. А къэхъуам узэрыфӏэмыкӏынур уи фӏэщ хъунущ. Адэкӏэ къыпещэри, мис иджы хьэдис дыдэм дыносри, сэ бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм жиӏэу зэхэсхащ. Аллахь Тэхьэлам япэ дыдэ къалэмыр къыщигъащӏэм, дауэ къалэмыр? Зэрытхэрэ къыщигъащӏэм жриӏащ. Абы дыкъеджа нетӏэ. А? Къеджа нетӏэ къедэуа. Дауэ жриӏа? Тхы жери жриӏа. Абдежым дей къемэт махуэхукӏэ къэхъунур иригъэтхащ. Адэкӏэ къыпещэ Убадэ и псалъэми моуэ, си щӏалэ. А иджыпсту бжесӏам утемыту дунейм уехыжу щытмэ, жыхьэнэмэм ухыхьэнущ, жери. Мис иджыпсту бжесӏам утемыту, ар уи фӏэщ мыхъуу дунейм уехыжмэ, жыхьэнэмэм ухыхьэнущ, жери. Мис абы къыхощ аль-къэдэрым и ӏуэхур зэрыӏуэхушхуэр, ар зэрымыӏуэху цӏыкӏур. Мыкӏэ Ибн Аббас Алыхь арэзы хуэхъуным и хьэдисри щогъуэ иджын бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм и ужь ису. Шым е махъшэм зыгуэрым тесу мыуэду къызжиӏат жери, абы щыщ дунейм щыщрэ ӏуммэт псо къызэхуэсрэ мыбы зыгуэркӏэ сэбэп дыхуэхъунщ жаӏэрэ мурад ящӏу щытмэ, Алыхьым иухакӏэ фӏэкӏа зыкӏи сэбэп къыпхуэхъуфынукъым. Цӏыху псор зэхуэсрэ мыбы зыгуэркӏэ ди зэран едгъэкӏынщ жаӏэу щытми, Алыхьым имыуха гуэркӏэ зэран уи зэран къуагъэкӏыфыну. Ар Алыхьым иуха. Къалэм зэратхари яӏэтыжа, ар зытратха тхылъымпӏэри гъущыжащ жери, зыри зэрамыхъуэкӏыжыну ауэдэу щытщ жери. Абыи къыхощ ар. Итӏанэ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым и дуахэм щыщщ мис мыр. Я Аллахь, жиӏэт, сэ сынолъэӏу. Си гум быдэу кӏэрыпщӏэн ӏиман къызэптынущ. Си гум быдэу кӏэрыпщӏэн ӏиман къызэптынущ. Адэкӏэ къыпещэри, ауэ къысщыщӏыну схуэптхам фӏэкӏа къызэрысщымыщӏынур быдэу зыхэсщӏэу сыхъур. Ар си фӏэщ хъууэ сыхъур. Мы дунягъэм теухуауэ къызэптари, къызэптамкӏи арэзы сыхъур. Мис апхуэдэ ӏиман къызэт. Мис апхуэдэу дуӏа ищӏу щыта бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Хьэрыпыбзэкӏэ Аллахуммэ инни асӏалука Аллахуммэ инни асӏалука иманан يباشر قلبي اللهم إني أسألك إيمانا يباشر قلبي حتى أعلم أنه حتى أعلم أنه لا يصيبني لا يصيبني إلا ما كتبت لي لا يصيبني إلا ما كتبت لي ورضا من المعيشة ورضا من المعيشة بما قسمت لي بما قسمت لي Имам Ахьмэд ибн Хьэмбэл имамышхуэм езым иригъэджэжа цӏыхухэм ящыщу езым хуэдэу имамышхуэ ар икӏи Ибрахим аль-Хьэрби жиӏауэ щыӏэ. Дунейм цӏыху губзыгъэу тетыр псоми зэакъылэгъуу зэдыжаӏащ. Алыхьым и ухыныгъэмкӏэ арэзы мыхъур цӏыхур дунейм зэикӏи тыншыгъуэ зэримыгъуэтынур. Зэикӏи зэрымытыншынур. Къыбгурыӏуа? Муслъымэни мымуслъымэни мы дунейм цӏыху губзыгъэу тетхэр псоми зэакъылэгъуу зэдыжаӏащ. Мис Алыхьым и ухыныгъэр зи фӏэщ мыхъум, ар къызыгурымыӏуэ цӏыхур зэикӏи тыншыгъуэ зэримыгъуэтынур. Ар ара? Ауэ мыкӏэ зыкъэбгъэзэжу щытмэ, аль-къэдр, Алыхьым и ухыныгъэр щхьэусыгъуэ пщӏыуэ, Алыхьым иухати къысӏэщӏэщӏащ, Алыхьым иухати схузэфӏэкӏакъым жыпӏэу, гуэныхьхэм Алыхьым и ухыныгъэр щхьэусыгъуэ хуэпщӏыну жыпӏынщ, жиӏэу щӏэныгъэлӏ. Ар Ибрахим жызыӏэр мыкӏэ къыпещэ нэгъуэщӏ гуэрым. Аль-къэдэрыр зыми щхьэусыгъуэ хуэхъум, гуэныхь къихьынур. Абы щытмэ Алыхьым и ухыныгъэм ухигъэзыхькъым уэ. Алыхьым и ухыныгъэм ухигъэзыхькъым зыгуэр уигъэщӏэну е зыгуэр уимыгъэщӏэнур. Атӏэ Алыхьым фӏы щӏэ жиӏащи фӏы щӏэ, ӏей умыщӏэ, къыбжиӏащи ӏей умыщӏэ. Зыгуэр щыпщӏэм дей уэ езыр ухуейуэ зэрыпщӏэр зыхыбощӏэж. Псапэ щыпщӏэм дей уэ ухуейуэ зэрыпщӏэр зыхыбощӏэ. ӏей щыпщӏэм дей уэ ухуейуэ зэрыпщӏэр зыхыбощӏэ, зыми узэрыхимыгъэзыхьыр. Ауэ а псап гуэныхь гуэр къэпӏэщӏэщӏа иужькӏэ е пщӏа иужькӏэ, уэ езым зомыгъэкъуэншэжын папщӏэкӏэ, уэ езым уи щхьэм ныкъусаныгъэ хуомыхьыжын папщӏэ, Алыхьым хубохь уогуэри. Алыхьым иухати сщӏащ жыпӏэу. Ар хьэдэгъуэдахэ. Уи щхьэм хуомыгъэфащэр Алыхьым пхьыуэ хуэбгъэфэщэну. Ибн Умар, Алыхь арэзы зыхуэхъуным зыгуэрым къыжраӏащ. Модэу зы гуп щыӏэщ, жаӏащ. Гуэныхь ялэжь, зинэ ящӏ, фадэ еф, дыгъуэ, цӏыху яукӏ. Итӏанэ ар Алыхьым ауэдэу иухат. Алыхьым иухами дэ дыфӏэкӏыфынутэкъым, жаӏэ жери. Мис ауэдэу жызыӏэхэр дауэ къыпщыхъурэ жери щеупщӏу щытмэ, къэгубжьауэ щыта Умар, Ибн Умар егъэлеяуэ. Ӏей дыдэу къэгубжьри, мис мыр жиӏауэ щыта, мис мыр гукӏэ зэгъэщӏэну хуейхэм щыщ мыбы жиӏар, мис мыр фӏы дыдэу къыгурегъаӏуэ аль-къэдэр зиӏысыр. Жиӏа сыт? Субхьан Аллахи аль-азим, жери япэкӏэ жиӏа, ар игъэщӏагъуэу. Пэж жиӏащ, Аллахьым ищӏэт, ахэм ар зэращӏэнур жиӏащ. Аллахьым ищӏэт, ар абыхэм зэращӏэнур жиӏащ, ауэдэ гуэныхь зэрищӏэнур Аллахьым имыщӏу дауэ ещӏэ. Ауэ Аллахьым и щӏэныгъэм ахэр хигъэзыхьа жиӏащ. Къакӏуэу къыхигъэзыхьа ауэдэ гуэныхь ищӏэну жиӏащ. Аллахьым и щӏэныгъэр зэщхьыр жиӏащ. Мис абдейра зыхуейр. Алыхьым и щӏэныгъэр зэщхьыр мис мы уафэ къыфщхьэщытым, мис мы щӏылъэ фызытетым ещхь жиӏащ. Мис мы уафэ къыфщхьэщытым, мис мы щӏылъэ фызытетым ещхь жиӏащ. Мы уафэ къыфщхьэщытым фызэримыкӏыфынум хуэдэу, мы щӏылъэ фызытетми фызэрыхэмыкӏыфынум хуэдэу, Ауэдэ къэпсу Аллахь Тэхьэлам и щӏэныгъэм фыщӏэкӏыу зыщӏыпӏи фыкӏуэфыну. Аллахь Тэхьэлам и щӏэныгъэм фыщӏэкӏыу зыщӏыпӏи фыкӏуэфыну. Апхуэдэ къэпсу мы уафэмрэ мы щӏылъэмрэ гуэныхь гуэр пщӏэну узэрахамыгъэзыхьым хуэдэ къэпсу, залымыгъэкӏэ зыгуэр уагъэщӏэну зэрыхэмытым хуэдэ къэпсу, Аллахь Тэхьэлам и щӏэныгъэми ухигъэзыхькъым. Къывгурыӏуа? Щапхъэ къывгурыӏуа? Итӏанэ къыпещэ Ибн Умари, Ибн Умар къыпещэ зыкӏи цӏыхум жи, гуэныхь илэжьу, гуэныхь пэж дыдэу гуэныхь къихьрэ жи. Итӏанэ гуэныхь къызэрихьамкӏэ зиумысыжу щытмэ жи, зищӏэжу щытмэ, ар куэдкӏэ нэхъыфӏщ сэ си дежкӏэ жи. Мыдрей нэгъуэщӏ цӏыхуу махуэми нэщӏу, жэщми нэмэз ищӏу, итӏанэ Аллахь Тэхьэлам гуэныхь елэжь, гуэныхь цӏыхум ирегъащӏэ, жиӏэу мис ауэдэу жызыӏэм нэхърэ жери. Къывгурыӏуа? Сэ сегъащӏэ залымыгъэкӏэ, жиӏэу мис ауэдэу жызыӏэм нэхърэ жери. Мис Ибн Умар зэра щӏыжаӏэ щӏэныгъэлӏхэм, япэм щыӏа щӏэныгъэлӏхэм я щӏэныгъэм хуэдэ зэи хъунукъым иужькӏэ щыӏа жери. Мыбы иджысту жиӏар тхылъ псокӏэ яхужыӏэура иджысту щыӏэ цӏыхухэм. Мыбы зыжьэкъуауэ зы псалъэ зыпха зытукӏэ жиӏэр ежьэжа. Иужькӏэ Тхьэм жиӏэу щытмэ, мис Аллахь Тэхьэлам иухам узэрыфӏэмыкӏыным и щапхъэу мы дунейм къэхъуауэ, дэтхэнэ зыми мыбдеж щӏэсми и щапхъэ гуэр къыхуэхьынкӏэ хъунщ абы, ауэ нэхъ гъэщӏэгъуэну, нэхъ хьэлэмэту къэхъуахэм я щапхъэ зыбжанэ къэкӏуэнущи, ар дэрсым и кӏэм дей дыхунэсу щытмэ, Алыхьым жиӏэмэ, дыкъеджэн а хьэлэмэту зыгуэр. Ар тхылъым къыдогъэзэж, Алыхьым жиӏэу щытмэ. Тхылъыр, мис мы къызэджэ тхылъыр моуэ техауэ, сурэт техауэ пӏыгъамэ, арат нэхъыфӏыр. Къыбгурыӏуэн папщӏэ бзэкӏэ. Къыбгурыӏуэн папщӏэ. Псу зырызурэ дыкъеджэжыну абы. Абы щытмэ мы къэдэр ӏуэхур гугъу, хьэлъэу щытси, зырызурэ зэпкърымыхыу щытмэ, узэгъэзэхуэну. Аращи, къыщӏэдзэжи хуэмурэ къеджэ зэщ. Спасенная группа люди сунны общины верят в божественное предписание, хорошее оно или плохое. Верят, что судьба имеет две части. أهل السنة والجماعة нэгъуэщӏуи абы узэреджэ хъунур а гуп къелын хуе. Абыхэм я фӏэщ мэхъу аль-къэдэрыр. Я фӏэщ щӏэхъур сыт? Я фӏэщ щӏэхъур диным и лъабжьэхэм щыщщи ара? Мис а Джибрил, алейхи сэлам, и хьэдисым къызэрыхэщауэ. Абы къызэрыхэщымкӏэ аль-къэдэрыр иманым и рукнхэм щыщщ. Аращи, Аль-Къэдэр зи фӏэщ мыхъур Ахьлу Суннэ уал Джамаам щыщым. Абы и щхьэжкӏэ дыкӏуэнщи, муӏминхэм ящыщым. Къыбгурыӏуа? Муӏминхэм ящыщхэм. Жысӏэмэ, иманым и рукнхэм ящыщ. Ар ара. Иджы щӏэныгъэлӏым Ибн Таймие Аллахь Тэхьэлам и ухыныгъэ ӏуэхугъуэр тӏууэ зэтетщ жери Йогуэш, яни, модурэ зэтетщ жери. А зэтетитӏри аргуэру тӏурытӏу егуэшыж, тӏурытӏу зэхегъэкӏыж. Псори зэхэплъхьэжым дапщэ зэрыхъур? Плӏы мэхъу. Плӏыуэ зэтетщ, ӏуэхугъуиплӏ мэхъу. Аращи, къеджэт. Первая часть – это вера в то, что Аллах Всевышний знает, что Его создания будут делать согласно Его первичному знанию. Зэ умыпӏащӏэ. Тӏууэ зэтетщи, Тӏу къэси тӏумикӏи тӏурытӏ яхэтщ. А и плӏыр кӏэщӏу къэтхьын зыхуей япэщӏыкӏэ. Дыхэмыхьэ ипэкӏэ. Аращи, ӏуэхугъуиплӏу аль-къэдэрым хэтын хуей ар. Сыт япэр? Аллахь Тэхьэлэ сыт иӏысри зэрищӏэр. А? Абы и щӏэныгъэми пэублэ лъэпкъ зэримыӏэр. Яни мы дунейм сыт иӏыс къэхъунуми, хэт сыт ищӏэнуми, Алыхьым зэрищӏэр. Абы и щӏэныгъэм зэрыхэмыкӏыр, зэрыщӏэмыкӏыр. Етӏуанэр. Мис Аллахь Тэхьэлэм и щӏэныгъэр зэрыригъэтхар, къалэмым унафэ хуищӏу, Лэухьул Махьфуз жиӏэм зэрыригъэтхар, ар зэратхар. Ари уи фӏэщ хъуну яӏэм щыщщ. Ещанэр. Аллахь Тэхьэлэм и ухыныгъэр е и къарур сыт иӏысми зэрыхуэгъэзар, зэрытеухуар. Яни абы и къарум, абы и ухыныгъэм зыри зэрыщӏэмыкӏыр. Псори абы къызэриубыдыр. Еплӏанэр. Мы дунейм сыт иӏыс къэхъуами, къэхъуми, къэхъунуми, псори къэзыгъэщӏар, къэзыгъэщӏыр Аллахь Тэхьэлэрауэ зэрыщытыр. Къэгъэщӏэныгъэр Аллахь Тэхьэлэрауэ зэрыщытыр, нэгъуэщӏым къызэримыгъэщӏыр. Езыр къэгъэщӏакӏуэ, абы нэмыщӏу щыӏэу хъуа, къагъэщӏа. ӏуэхугъуиплӏ къыпхэбжэкӏыжыну. Япэрейр щӏэныгъэ, псори зэрищӏэ. Етӏуанэрейр зэратхар. Ещанэрейр абы и ухыныгъэ псоми зэрытеухуа, псоми зэрылъэӏэс. Еплӏанэр псори къэзыгъэщӏыр ара, псори къэзыгъэщӏ. Мис мы плӏы хэтын ӏэмал имыӏэу аль-къэдэр уи фӏэщ щыхъум и дей. А? Аллахьым псори зэрищӏэр си фӏэщ мэхъу, жыпӏэкӏэ зэфӏэкӏ. А? Адэ зэритхари си фӏэщ мэхъу, жыпӏэн хуей. А? Псори къызэригъэщӏри си фӏэщ мэхъу, жыпӏэн хуей. Псори Аллахьым зэриухыр си фӏэщ мэхъу, жыпӏэн хуей. Ар зы. Итӏанэ абдеж жыӏэпхъэхэм щыщ щӏэныгъэлӏхэм Аль-къэдэрыр мыпхуэдэу ӏыхьиплӏу щӏаугуэшар жаӏэ. Мыпщӏэми, тхылъхэм дэн дей итмэ, мы плӏыр. Ауэ ауэдэ щӏитыр, зыщӏитыр, зэзэмызэхха щӏитыр. Аращи, мис ар, мис а щӏэныгъэлӏу Салихь Али Шейхъым жиӏауэ, щэ, мыуэдэу щӏэныгъэлӏхэм щӏаугуэшащ аль-къэдэрыр. Мы ӏуэхугъуиплӏым теухуауэ икӏи Ахьлу суннэ уал джэмаам къытемыхуу нэгъуэщӏ зыгуэр жызыӏа щыӏэщи аращ жаӏэ. Хьэуэ, ауэдэукъым ар зэрыщытыр, атӏэ мыдрейм хуэдэущ жаӏэ. Мис ар къыхагъэщын папщӏэкӏэ. Цӏыху муслъымэным а щыуагъэхэм гу лъитэн папщӏэкӏэ мыуэду ягуэша. Мис а плӏыр тэмэму цӏыхум къыгурыӏуэу щытмэ, щыуэну, гъуэщэну. Плӏыр къыгурымыӏуэу щытмэ, зыщӏыпӏэ дей тегъуэщыкӏынкӏэ хъун, тещхьэрыуэкӏынкӏэ хъун. Ар ара итӏанэ мы плӏым икӏи дэлил яӏэ, дауикӏи. Дэлил ямыӏэу щыткъым, тегъэщӏапӏэ яӏэ. Ауэ щытми, щӏэныгъэлӏхэм я щхьэм кърахыу жаӏа. Мыхэр зэщхьыр, мис а нэмэзым рукн яӏэ, шэрт яӏэ, суннэт яӏэ, мис а андезми уадэгъэпс, нэщӏми уадэгъэпс. Ауэдэри ягуэш щӏэныгъэлӏым. Ауэдэу угуэшыныр диным зыщӏыпӏэ дей къыщыкӏуа нэмэзым и рукныр хыти, и шэртхэр хыти, и суннэтхэр пщыкӏуплӏти, пщыкӏухти зыщӏыпӏэ дей иткъым. Ар ауэдэу сыт зыщӏа? Щӏэныгъэлӏхэрэ сыт щӏащӏа? А? А? Нэхъ тэмэму къыбгурыӏуэн папщӏэкӏэ. А? Нэхъапэри, абы къыкӏэлъыкӏуэри къыбгурыӏуэн папщӏэ. Ара щӏагуэшар. Хыхьэри, хэмыхьэри къыбгурыӏуэн папщӏэ. Итӏанэ ирикъуа зыщӏри, ныкъуэ зыщӏри къыбгурыӏуэн папщӏэ. Зэра щӏагуэшар. Аращи, мыбыхэм псоми дэлил яӏэ. Къеджэ жи япэрей дэрэджэм, япэрей теувапӏэм. Первая часть – это вера в то, что Аллах Всевышний знает, что его создания будут делать согласно его первичному знанию, которое он описал как существование вечности. Он знает... Зэ, зэ, зэ. Аллахь Тэхьэлам псори зэрищӏэр, къигъэщӏахэм ящӏэну хъуар, ялэжьыну хъуар зэрищӏэр ди фӏэщ хъунщ. Абы и щӏэныгъэми пэублэ лъэпкъ, пэублэ иӏэкъым. Яни сыдей носри, абдей щыщӏедзэ, мыбдеж мыбдеж щыщӏедзэ, абдей къыщожьэри мыбыкӏэ къокӏуэ жыпӏэну, Аллахь Тэхьэлэ и щӏэныгъэр ауэдэу щыткъым. А зэманыр къапщтэу щытмэ, зэманкӏэ уӏэбэм уӏэбэу уӏэбэурэ, щӏыпӏэ дей унэсу къэувыӏэну зэманыр. А? Ауэ Аллахь Тэхьэлэм и щӏэныгъэр абдей къыщыувыӏэ, адэкӏэж макӏуэ, пэублэ иӏэххэм. Ауэдэ къэпсу мыдрей кӏэухи зэримыӏэр ауэдэ къэпс и щӏэныгъэм. Мис ар ди фӏэщ хъун хуей. Адэкӏэ сыт жиӏэр? Он знает все их состояния послушания и неповиновения, все их пропитание и их жизненный путь. Тайб. Аллахь Тэхьэлэм ещӏэ жи. Э? Цӏыхухэр цӏыхухэм я тӏагьэри. Э? Лӏо тӏагьэ жиӏэм къикӏыр. Зэхэфха псалъэ? Тӏагьэ жиӏэмэ, едэӏуэн журэ, Аллахьым и унафэм тетын журэ. А и унафэм тетынри ищӏэт, ауэдизу пэублэ имыӏэхыу. А аль-мааси, ахэр ищӏэт, аль-маасири икӏи. Ар сыт? Къемыдэӏуэнухэр ищӏэт, журэ, къемыдэӏуэнухэр икӏи. Акӏэ, аль-арзакъ, рызкъыр икӏи. Лӏо рызкъым къикӏыр? Дауэ къызэрыбгурыӏуэ рызкъы жаӏэмэ? А? Дэ цӏыхум сэбэп къыхуэхъу сыт исрэ? А? Цӏыхум сэбэп къыхуэхъу сыт ис щыӏусми, абы ерыскъыр йоджэ. Шхын къудейра, и щыгъыныр ерыскъы, а? Зыщӏэсри ерыскъы, псори ерыскъы, абы хеубыдэ. А? А, абы нэмыщӏ я ажалхэр ищӏэт. Лӏо ажал жиӏэм къикӏыр? Ажал жиӏэмэ кӏэух журэ. А кӏэух, а кӏэух хъуну ар икӏи. Хэт дэн деж щиухынуми, дауэдиз къигъэщӏэнуми журэ. Ахэр ищӏэт журэ. Тайб, къеджэт акӏэ. Аллах записал в хранимую скрижали судьбу созданий. Тайб. Мис а ищӏэхэр, а, мис а ищӏэхэр А, щӏэныгъэр япэрейра жытӏатэӏэ? Япэрей щӏэныгъэ жытӏатэӏэ? Плӏыуэ щыдгуэш. Етӏуанэ сыт? Я итхыныра мис зы дыгъуэс абы. Иритхащ. Дэнэ зритха? Хьэрыпыбзэкӏэ ар зритхам сыт зэреджэр? Аль-Лэухь аль-Махфуз. Къурӏэным къыщыкӏуэра псалъэ? Андрей. Хуэдэу жыпӏа? Аль-Буруджра. Фи лэухьин махфуз. Лэухь жиӏэмэ, э? Доска. Ауэдэу къыбгурыӏуэ мэхъу. Мис мыбы лэухькӏэ йоджэ. Ауэ езыр зиӏысыр Аллахьым ещӏэ, ар Ибн Аббас мис модэу щытщ, ар жиӏэу зэпкърихауэ зыгуэр къэкӏуэну абы и деплъынущ. Махфуз жиӏэм сыт къикӏыр? Хъума. Сыт зыщыхъумара? Зыщыхъумар зыгуэр халъхьэнуи, зыгуэр хахынуи, ауэдэм щыхъума. Зыри халъхьэфыну, икӏи зыри хахыфыну, зыри зрахъуэкӏыжыфыну. Ауэдэ ӏуэхугъуэхэм щыхъума жура. Абы теухуауэ къэхъума. Зыра Лэухьул Махьфуз щӏыфӏащар. Аращи, мис мы псалъэуха зытӏум къыхэща мис а щӏэныгъэмрэ тхыныгъэмрэ. طيب. Адэкӏэ къеджэт. Первое, что создал он, было перо. Сказал он ему, пиши. Абдежым де а тхыныгъэм и дэлил къихьурэ. Дэлил къихьурэ. Дэлил димыӏэу щытмэ, зыри диӏэкъым дэ. А? Диным теухуауэ зыгуэр жыпӏэу щытмэ, дэлил къэхь жыпӏэну хуитщ. Къомыхьу щытмэ, я фӏэщ мыхъуну хуитщ цӏыхум. Ауэ дэлил къэпхьамэ, я фӏэщ хъуми, а языныкъуэхэм зэрыжаӏэм хуэдэу куэдрэ зэхыбох ар, емыгупсысу жаӏэ ар щӏэныгъэншэхэм зыщӏэ къызыгурымыӏуэхэм. Хэт ар зыщӏэр жаӏэ? А? Хэт абы щыӏар жаӏэ? А, абы хэт кӏуэуэ къэкӏуэжар жаӏэ? А? Ар хьэдэгъуэдахэ абы уегупсысу щытмэ, абы узыхуишэнур, абы узыхуишэнум и гугъу тщӏынкъым, дэ, ауэ ар щӏэныгъэншагъэм теухуауэ жаӏэр дин дыкъызытеувыӏэн. طيب. Къеджэт-тӏэ дэлилым. Первое, что создал он, было перо. Сказал он ему, пиши. Оно сказало, что мне писать. Он сказал, пиши все, что произойдет до судного дня. Все то, что должно поразить человека. Зэ, зэ, зэ. Ар хьэдисым щыщ. Хьэдисыр иджыту къихьар Абу Дауд и сунэным итщ. Къэзыӏуэтэжар гугъу тщӏа абы дэнэ дыкъыщеджэм щыгъуэ ипэ дыдэм дей. Хэт а хьэдисыр къэзыӏуэтэжар? Хэт а уэсят къэзыщӏыжар? Си и къуэр елъэӏуу уэсят хэт къэзыгъэщӏыжар? Убадэ ибн Самит къэзыӏуэтэжар а хьэдисыр. Аращи, Убадэ ибн Самит къиӏуэтэжауэ Абу Дауд и тхылъым итщ а хьэдисыр. Хьэдисым дыкъеджа япэ дыдэу Аллахь Тэхьэлам къалэмыр дауэ зэрыаят? А? Дэнэ А? Аятым дынэсакъым дэ иджыри зэ. Хьэдисра? А? Мыр хьэдисыр къыхигъэщаӏым ара? Тэмэм а? А? Нтӏэ абы хьэдис хуэдэу къихьым, ауэ хьэдисщ ар. Абу Дауд и тхылъым итщ ар. Япэ дыдэ Аллахь Тэхьэлам къалэмыр къыщигъэщӏым тхы жиӏа. Дэ дэ дызыхуейр Япэ дыдэ Аллахь Тэхьэлам къигъэщӏахэм щыщу сыт къигъэщӏа? А? Япэ дыдэ Аллахь Тэхьэлам сыт къигъэщӏа? Къалэмыра? Хьэмэ нэгъуэщӏ зыгуэр? А? Арш жызыӏэ щыӏэ. Мы хьэдисым къыхэщрэ ар япэ къигъэщӏа жиӏэу? А? Дауэ дыкъеджэ урысыбзэкӏэ? Первое, что создал он, было перо. Зэуэ зэбдзэкӏыу щытмэ, Къалэмырауэ къокӏ. Ауэ нэгъуэщӏ зыгуэри зэбдзэкӏ мэхъу ар. Дауэдэу? Япэ дыдэ Аллахь Тэхьэлам къалэмыр къыщигъэщӏым щыгъуэ моду жриӏащ жери. Дауэдэу ар урысыбзэкӏэ жыпӏэну? Тогда, когда Аллах создавал карандаш. Дауэ, дауэ жыпӏа? А? Япэ дыдэу Аллахь Тэхьэлам къалэмыр къыщигъэщӏым щыгъуэ, а? А, жери иригъажьэри адэкӏэ жеӏэ. А? Абы къикӏым ар япэ дыдэ къигъэщӏауэ, атӏэ къалэмыр къигъэщӏри япэ дыдэ мис мыр унафэ хуищӏащ жиӏэурэ. Иджы Ибн Таймие ар нэхъ трегъакӏуэ. Аллахь Тэхьэлам япэ дыдэ къигъэщӏар къалэмыракъым жеӏэ. Атӏэ аршращ жеӏэ. Иджы мы хьэдис дыдэм е нэгъуэщӏ хьэдисрами сщӏэжым, ар хэтщ абы. Моду унафэ хуищӏа, и аршри псым тету щытащ, жери. А? Къикӏ сыт? Ар итхын ипэкӏэ аршыр псым тету щытащ, жиӏэурэ. Когда Аллах впервые создал перо, впервые создал перо. Да, жриӏащ, жиӏэурэ. Тэмэм. طيب, сыт иригъэтхар? Къемэт махуэ хъухукӏэ къэхъуну псор иригъэтха. А. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр абы итыр къемэт махуэ хъухукӏэ къэхъунура итыр. Абы адэкӏэ къэхъуну щэ? А? Ар иткъым Лэухьул Махьфузым. А? Ар Лэухьул Махьфузым иткъым. Итхам. Ауэ ар дэнэ здэщыӏэр? Алыхьым и щӏэныгъэм щыщ ар? Щыщ. Щыщ, шэч хэмылъу. Ямытха щхьэкӏэ и щӏэныгъэм щыщщ. Алыхьым ищӏурэ итӏанэщ ятхар. А итхар иухынурэ Алыхьым и щӏэныгъэри къэнэну иджырикӏи. Къывгурыӏуа? Фхузэгъэзэхуа? طيب. Аращи, хьэдисыр иуха, апхуэдэу щыщыткӏэ жи. Иджы хьэдисыр иухащи, езы Убадэ къыпищурэ адэкӏэ. Зэ ису тӏэкӏу зывгъэпсэху. Лӏо жиӏэр Убадэ ибн Самит. Къеджэт зэ. Все то, что должно поразить человека, не минует его. Все, что должно его миновать, никогда не поразит его. Перо высохло и свитки свернуты. Так как Аллах Преславный Возвышенный говорит, разве ты не знаешь? Зэ, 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 зэ. Сытми абдежым де ар къыхэбгъэщыну зыхуейуэ ар Убадэ ибн Самит и псалъэу къыпищурэ цӏыхум и сэбэп фӏэкӏын гуэр къыщыщӏауэ щытми, е и зэран зыхэлъ гуэр къыщыщӏауэ щытми, Алыхьым иухати къыщыщӏа ар абы фӏэкӏыну, жиӏэурэ, абы и пхэнжи къэхъунутэкъым, жиӏэурэ. Иджы абы и щыхьэту жеӏэ ар зэратха тхылъымпӏэхэри, ани къалэмри гъущыжащ. Дауэ зэрыжиӏэр? Къалэмыр гъущыжащ. Тхылъымпӏэхэри зэкӏуэцӏалъхьэжащ. Ар Убадэ и псалъэра, ауэ хьэдисым дауэ къызэрыщыкӏуэр? Хьэдисым къалэмыр яӏэтыжащ. Ар зэратха тхылъымпӏэри гъущыжащ. Абы ар зытетха тхылъымпӏэри гъущыжащ. Хьэдисым нэхъ къыбгурыӏуэ плъагъурэ, жиӏэр нэхъ гурыӏуэгъуэу щытщ. طيب. Иджы хьэдис дэлилу къихьа, иджы Къурӏэным щыщу дэлил къытхуихьыну, иджысту жиӏа ӏуэхугъуитӏым теухуауэ. Хуэдэ ӏуэхугъуитӏ? Щӏэныгъэмрэ тхыныгъэмрэ теухуауэ. Хьэдисыр япэ иригъэща, Абы щытмэ, япэрауэ хьэдисыр хьэдису къихьакъым абы, атӏэ и псалъэ хуэдэу къихьауэра псалъэм хэт. Ауэ ауэдэу ӏуэхушхуэкъым ар, абы щытмэ, Къурӏэнри хьэдисри зэгъусэу макӏуэ жытӏа дэ. Къурӏэнри хьэдисри зэгъусэу зэдокӏуэ жытӏа. Сыт аят къихьыр? Къеджэт зэ. Разве ты не знаешь, что Аллах знает все, что на небе и земле? Поистине это в Писании. Поистине это для Аллаха легко. Эй, мис, плъагъурэ, мыра ди дэлилыр. Зыщӏыпӏи кърахакъым дэ Къурӏэным къыхаха, хьэдисым къыхаха а ӏуэхугъуэр. Жиӏэр сыт? Аллахь Тэхьэлам уафэм щыӏэри, щӏылъэм щыӏэри зэрищӏэр пщӏэӏэ жиӏэу. А? Шэч къыхуихьу къеупщӏураӏым, атӏэ бощӏэ жиӏэура. А? Пщӏэӏэ жиӏэу къеупщӏу щытмэ, уэ бощӏэ жиӏэура. Хьэрыпыбзэм ауэдэ хэтщ ар. А? Адыгэбзэм уеблэмэ ущызэпсалъэми дей апхуэдэу зэпсалъэ мэхъу пщӏэӏэ мы зэрымыхъунур. А? Мы зэрымыхъунур пщӏэӏэ жаӏэм дей бощӏэ жиӏэура. Мыри ауэдэ къэпс. Бощӏэ уэ Аллахь Тэхьэлам уафэм щыӏэми щӏылъэм щыӏэри зэрищӏэр жери. А? Мис а щӏэныгъэр абы къыхощ. Акӏэ сыт жиӏэр? Мис ар тхылъым итщ, тхылъым итщ. Мис а щӏэныгъэри тхылъым итщ. Аращи, и щхьэм щыӏэри, и лъабжьэм щыӏэри Аллахь Тэхьэлам ещӏэ, а ищӏэри тхылъым итщ. Икӏи зыщӏыпӏэкӏэ Аллахь Тэхьэлам ар къытехьэлъэ. Тӏэй, иджыри зы аят къеджэт. Ничто не постигает из событий на земле или в ваших душах без того, чтобы его не было в Писании раньше, чем мы создадим его. Поистине это легко для Аллаха. Мыбдеж щӏэныгъэр къыхэщрэ? А? Дауэду? Зыри къыщыщӏым, мис тхыгъэм имытыр жиӏэу. Тхыгъэрам къыхэщ. А? Тхыгъэ щӏэныгъэ зэриӏэр. Щӏэныгъэр гурыӏуэгъуэу къыхэщ мыбы. Атӏэ тхыгъэра нэхъ къыхэщыр. Ауэ щӏэныгъэм дэлилхэр дыкъеджа дэ ӏэмал имыӏэу дей къыхэщын хуей. Тӏэйб, аращи, мы щӏым зыри къыщыхъукъым, жи. Гузэвэгъуэ гуэр. Лӏо гузэвэгъуэм мы щӏым нэхъ къыщыхъуну. Цӏыхухэр нэхъ, цӏыхухэр нэхъ ирищту, иригузавэу цӏыхухэр. Щӏы, щӏы, мы щӏым. А? ӏэджэ жьыгъухъэ. А? Щӏым, щӏым, щӏым. Щӏым нэхъ къыщыхъу уэшх къех. Уэшх къызэремышхым щхьэкӏэ а къэкӏын хуеяр къэкӏ. Мис ар а щӏым и гузэвэгъуэ къохъу. Фи щхьэм теухуауи жи. Фи щхьэм теухуауэ гузэвэгъуэщ. Мис ар а фи щхьэм теухуа жыхуиӏэр, мис а уз цӏыхум уз къеуалӏэр. Е зэщэрэ, мис а жыпӏауэ къэхъу ӏуэхугъуэхэр. Е зэщэрэ ишхын, и нэгъуэщӏ щӏэсын теухуауэ гугъу зэрехьэ. Мис ахэр псорикӏи, псорикӏи сыт жиӏэр? Псори итхащ. Иджыри къэдмыгъэщӏ ипэкӏэ жиӏахэр. Иджыри къэдмыгъэщӏ ипэкӏэ тхауэ щытщ, лэухьыр замыстым итхауэ щытщ. Тӏэйб. Мыбдежым де итхар а ӏуэху гузэвэгъуэхьэра, ӏуэху щтэгъуэхьэра нэхъ итхауэ къыхэщ. Мыдрей ӏуэхуфӏхэр щэ? Ар итха? Ар итха? Нтӏэ хьэ абы и гугъу имыщӏауэ пӏэрэ мыбдеж? Ей, тэмэм. Ар къызыхигъэщар жаӏэ, цӏыхухэр нэхъ зытегужьеикӏыр, щтэуэ мыхъуну зыщащӏыр гузэвэгъуэхэм и дейра. Мис Алыхь Тэхьэлам и ухыныгъэм зыпэщӏасэу, нэгъуэщӏ зыгуэру зыщащӏыр мис а гузэвэгъуэхэм и дейращи, ар нэхъ къыхегъэщ. Сыт, сыт, сыт ис къыпщыщӏми Алыхьым иухащ жери утригъэунура абыкӏэ. Зэрумыщӏыпхъэу зумыщӏ жиӏэу къыбжиӏэну хуейуэра абыкӏэ. Ауэ дэ иджыпсту абы нэхъ къыхэтхыну зыхуейр зэритхара, Лэухьул Махьфузым зэритхара, ауэ Ахьмэд зэрыжиӏауэ птхын щхьэкӏэ пщӏэн хуейӏэ. Ари абы къыхощ дауикӏи. Тайб, адэкӏэ сыт жиӏэ? Это предопределение, которое принадлежит его знанию, да будет он восхвален, в некоторых местах излагается кратко, в других подробно. Эй, мис Алыхьым иухар жи. Псорикӏи иухар къыздиубыду, псори къызэщӏиубыду зэуэ къапщтэ мэхъу, жиӏэ. А? Зэщӏэкъуауэ. А зэщӏэкъуар нэхъ зыхэхыжауэ ауэдэу уегупсыс мэхъу. А? Нэхъ зыхэхыжауэ. А къызэрыхъуну щӏыкӏэхэр. Аращ мыпхуэдэу тӏууэ ягуэш щӏэныгъэлӏхэм. Зыр псори къызэщӏиубыду, адрейр а псом и кум итыжу. И кум итыжу. Мис а и кум итыжыр мис мыуэдэу пхуэгуэшыну. А? Дауэдэу? Япэр цӏыхум къызэралъхуу лӏэжыхукӏэ къэхъур. А? Ар зы, яни зы гъащӏэ лъэхъэнэм теухуауэ ухыныгъэ. Зы гъащӏэ лъэхъэнэм теухуауэ ухыныгъэ. Ар зы. Етӏуанэр-щэ? А? Илъэс къэскӏэ къэхъум теухуауэ зы ухыныгъэ. А? Ари щхьэхуу щыт. Абы хэту, ауэ щхьэхуу къыжаӏэ. Ещанэр-щэ? А? Ар илъэсрэ? А? Махуэ къэс, махуэ къэс къэхъунум и ухыныгъэ. Зэуэдэу щы ягуэш. Япэрейм де къэдгъэзэжынщи, цӏыхур къалъхуу, уеблэмэ къалъхун ипэкӏэ ныбэм ищӏам щӏэдзауэ дунейм ехыжыхукӏэ а къэхъунур зэратхыр, Алыхьым зэрыхуиухыр. Ар дэнэ къыздыхэщыр? Хьэдисым къыхощ ар. Ибн Масӏуд къиӏуэтэжа хьэдисым къыхох Алыхь Тэхьэлам мэлэӏич къегъакӏуэри, мис мыхьэр тхы жери унафэ къыхуещӏ. Лӏо итхар? А? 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 Ажалыр етх, дэнэ деж щиухыну щытми. Ерыскъыр етх. А? Насыпыфӏэ хъунум, насыпыншэ хъунум ар етх. Тэмэм. Ар гъащӏэм гъащӏэр зэратхрэ мыкӏэ, илъэс къэскӏэ къэхъунур зэратхыр, зэщӏуе зэраухыр. Дэнэ дей ар къызыхэщ? А? Ар дапщэщ щащӏыр икӏи щытраухуэри? Къэдыр жэщрэ, Аль-Къэдр жэщрэ. Къурӏэнми къыщыхощ ар. А? Ад-Духъан сурэм къыхощ ар. А жэщым сыт псори ӏуэхухэр зэхагъэкӏ жери. А жэщым ӏуэхухэр зэхагъэкӏ жери. Абы феплъыжын. Ещанэрейр-щэ? Махуэ къэс къэхъурэ зыгуэр къалъхуми, зыгуэр лӏэжми, дунейм сыт ис къыщыхъуу щытми икӏи махуэ къэс къыщыхъу ӏуэхугъуэр зэраух. Абы и дэлили сыт? Махуэ къэс Алыхь Тэхьэлам абы и ӏуэху зэрыхэлъыр къэхъуу. Ей, Алыхь Тэхьэлам махуэ къэс ӏуэху гуэр иӏэщ. Зы ӏуэху гуэрым хэтщи махуэ къэс Алыхь Тэхьэлам. Зэи зэпыуӏым, жиӏэу, зэи зэпыуӏым Алыхь Тэхьэлам и ӏуэху. Мис а мыстми къыхощ ар абы ещхь гуэру. Аят аль-Курсийм, Алыхь Тэхьэлам, а? Жей къытекӏуэ, а? Жейбащхъуи къытекӏуэ. Атӏэ сыт щыгъуи ар щхьэщытщ и цӏыхум. Ар жеятэмэ, къэхъуным тепсэлъыхьатэӏэ. Щапхъэ гуэри къэтхьатэӏэ, пщӏэжрэ? Сыт хуэдэ щапхъэ? А? Мусэ абджитӏ иӏыгъыу зэрытӏыса, зэрыжеяр. Тайб. Ибн Аббас, радиаллаху анхум, жиӏауэ щыӏэ. Аллахь Тэхьэлам Лэухь Махьфузыр къигъэщӏащ. Мис модэм къыхигъэщӏыкӏри жери, сэ щ адыгэбзэкӏэ налкъут, налмэс жыпӏэн мис ауэдэу зебэхэм къыхэщӏыкӏауэ жери къыжеӏэ. Абы итыр зэратха къалэмыр нурщ, нэхущ. Э? А иратхари нурщи. Абы и инагъэр мыр Ибн Аббас жиӏэурэ, а Ибн Аббас модэ жиӏэн щхьэкӏэ. Хужиӏэн мыр Ибн Аббас. Дэнэ дэ къызэхихын? Зэхихын хуей. Езым хужиӏэнукъым ар. Мы уафэмрэ мы щӏылъэмрэ я зэхуакум дэлъ бгъуагъым хуэдиз и бгъуагъщ. Лэухь аль-Махфуз. Аллахь Таалэр жи, абы махуэ къэс, мис мырат зыхуейр, махуэ къэскӏэ Аллахь Таалэр абы щищрэ хыщӏрэ кӏэрэ, щищрэ хыщӏрэ еплъыгъуэкӏэ йоплъ. А? Дапщэ? Ауэдизкӏэ йоплъ махуэ къэс. Тэ. Ари ар зэпкърехри, хэт къегъэпсэу, хэт егъэлӏэж, хэт еӏэт жи, хэт ирехьэх жи. Езым зэрыхуейм хуэдэу здиӏисыр ещӏ. А? Мис ара махуэ къэс ӏуэхум хэтщ жыхуиӏэм къикӏ жери зэпкърихауэра Ибн Аббас. Тэфсир ищӏауэра. Тэмэм. А? Дауэ налкъут налмэс? А? А? Да, мывэ лъапӏэ жиӏэрэ. طيب, адэкӏэ къеджэт-тӏэ. Он записал в хранимой скрижали то, что пожелал. Когда он создает зародыш в утробе, то прежде чем вдохнуть душу в него, он посылает к нему ангела и приказывает ему записать 4 слова. Его средства к существованию, срок его жизни, его деяния, и будет он счастливый или наоборот несчастлив и так далее. Ар къутхара, къутха, къэнэжара, псэулъэухара къэнэжа къеджэжыт. Этот вид предопределения был отвергнут крайним аль-Кадария в прошлом. Что это этот вид жиӏэр? Что это за текст? Схуэдэ сызэджа? А? А? А. А, Таалэм и щӏэныгъэмрэ, ахьэм псори зэрищӏэмрэ, ар зэритхамрэ. Зэра, мис ар абы теухуауэ дауэ щыӏа цӏыху? Абы теухуауэ дауэ щыӏа? Абыхэм сызэреджэр. Аль-Кадарие, ара жиӏэр. Аль-Кадариехэм ящыщу езыгъэлейхэм, ӏей дыдэу езыгъэлейхэм, мис мыбы теухуауэ дауэ щытащ. Лӏот жаӏэ. Таалэм, къэмыхъу ипэкӏэ ищӏэкъым, жаӏэ. Икӏи итхакъым, жаӏэ. Ар цӏыхум жиӏэн щхьэкӏэ Къурӏэныр зэхимыхауэ щытыну е хьэдисыр зэхимыхауэ щытыну. Айтӏур зэхиха иужькӏэ ар абы жиӏэу щытмэ хьэдэгъуэдахэ. Итӏанэ зыкӏэ Аллахь Таалэм унафэ ещӏри жаӏэ, мыр щӏэ е мыр умыщӏэ жари, жеӏэри. Аркӏэ къедэӏуэнури ищӏэкъым, къемыдэӏуэнури ищӏэкъым, жаӏэ. Тӏэ зыкӏэ, атӏэ псори щӏэрыщӏу къежьэжурэ, ӏуэхур щӏэрыщӏу щытурэ Аллахьым и щӏэныгъэр абы пыщӏакъым, жаӏэ. Ар жыпӏэныр хьэдэгъуэдахэ дыдэ, мис ара щӏэныгъэлӏ имамышхуэхэми, мис ар жызыӏэр диным итыххэкъым, жаӏэ. Диныншэ ар апхуэдэ цӏыхухэр. Диныншэ. Иджы мащӏэ ар жызыӏэр къапщтэу щытмэ, ар жызыӏэр мащӏэ. Ибн дыдэ къыщежьауэ щытар Ибн Умар и зэманым, иджы жытӏат Ибн Умар зэхихащ жытӏэри. Мис абы и зэманым мис тӏу къехь мыбдеж цӏыхуитӏым я цӏэр. Гъайлан ад-Димэшкъи и Ма'бад аль-Джухани жери. Мис айтӏум хуэдэ нэгъуэщӏ зыгуэрхэр я гъусэу, мис апхуэдэ гуэрхэр къапсэлъу щӏадзат. Ауэдэ щыӏа жи. Ауэ нобэ ауэдэу щыӏэр жи. Ар зымыдэр абы теухуауэ ныкъуакъуэр мащӏэщ. Абы теухуауэ куэд ныкъуэкъуэж. Абы щытмэ, уныкъуакъуэ хъунукъым абы теухуауэ. Абы теухуауэ уныкъуакъуэу щытмэ, здишэнур къагурыӏуа. Къыздыщӏидзыну кӏапэр къагурыӏуа. Тайб. Ара Алыхьым жиӏэу щытмэ. Мыдрей тӏу къэна, мыдрей тӏу къэна фигъэжеипэн. Аращи, къэӏэпхъуэн хуейуэ къыщӏэкӏын Алыхьым жиӏэу щытмэ. Курогъэ дэрсыр. Сытыр жиӏа? А, хъыбар хуейуэ. Хъыбар фӏэфӏ си гугъэм. Япэ хьэдис къызэджар Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и псалъэр, а хьэмэ мыдрей псалъэр, а Убад. Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и псалъэм мис Аллахь Тэхьэлам япэ дыдэ къалэмыр къыщигъэщӏым тхы жери игъэтхри, Къемэт махуэ хъухукӏэ къэхъунур итхащ. Мис ар хьэдис. Абы нэс хьэдис, адрейхэр хьэдис. Мы хъыбархэр модаджи къэхъуа, дауикӏи, ауэ абыхэм щыщу нэхъ гъэщӏэгъуэну езыр зрихьэлӏа, езыр зэджа гуэрхэр къыхихыжара щӏэныгъэлӏым. Къыхигъэщыну, къыхигъэщыну зыхуейр Аллахь Тэхьэлэ зыху гуэрым зыгуэр хуиухамэ, къелыну зыгуэрым зыгуэрым къелыну зыгуэр къыщымыщӏыну иухамэ, ауэдэу щытыну ар, зыми зыри ирищӏэфыну. Хьэуэ, хилъэфэну, абы теухуауэ зыгуэр къыщыщӏыну иухауэ щытмэ, зыми зыри къыхуищӏэжыфыну. Мис абыхэр къыхэщрэ а хъыбархэм. Япэрей хъыбарыр Ибн Хьэджэр къеӏуэтэж. Тэхьзибу Тэхьзиб жери абы. Зытеухуар табиинхэм ящыщщ. Абдуррахьман ибн Аби Нуӏм аль-Баджали жери. Абдуррахьман ибн Аби Нуӏм. Щыпсэуар илъэсищэ, илъэсищэм ипэкӏэ псэуар. Яни хиджрэм илъэсищэм ипэкӏэ псэуар. Точно дыдэу яхужа. Сытми Абдуррахьманыр хьэж куэдрэ ищӏу щытащ. Илъэс къэскӏэ хьэж ищӏт абы. Илъэс къэскӏэ хьэж ищӏти, хьэж щищӏынум и дей мис мыуэду жиӏэт, мис а лэббейкэм ещхьу, а? Лэббейкэ жиӏэт. Лӏо лэббейкэ къикӏэ? Сэ лэббейкэ жиӏэт. Мыр сэ иджыпсту сщӏэнур фэрыщӏыгъэу щытмэ, кӏуэдыжа мыгъуэ жиӏэт, кӏуэдыжа мыгъуэ. Мис ар жиӏэти, хуежьэт. Яни зыри къикӏкъым сэ сщӏэнум жиӏэра. Мис апхуэдэу жиӏэти хуежьэт. Ар абы и псалъэхэм щыщура. Сытми а Абдуррахьманыр Аль-Куфэ къалэм фощӏэ ар, Куфэ, Иракым щыӏэ. Дэс. Алыхьым куэду бгъэдэт хуэлажьэ цӏыхухэм ящыщщ. Итӏанэ куэдрэ мышхыу шхэныр хуэшэч хуэдэу щытт. Шхэн щхьа къуит щыӏэтэкъым. Ишхыным щхьа къуит щыӏэтэкъым. Зы махуэ гуэрым ар Аль-Хьэджадж жиӏэм деж щӏыхьащ. Хэта? Цӏыхурэ? Хъалифэ, ма хъалифэм и къуэдзэ хуэдэу щытырат. Ауэдэу щыта? Наибу щыта. Щӏыхьэри? Щыщӏыхьа дапщэщ? Аль-Джамаджим. Аль-Джамаджим махуэхэм щыгъуэщ. Жиӏэ а псалъэ. Аль-Джамаджим жиӏэу щытмэ, щхьэкъупщхьэ жиӏэра? А? Щхьэкъупщхьэхэм я махуэ, жа. Ар апхуэдэу щӏыфӏащар мис а зыгуэр къэхъуауэ щыта абы и зэманым. А? Зы фитнэшхуэ къэхъу абыжми, абы куэд ӏей хэкӏуэдауэ щыта. Мис ар къыздэхъуа щӏыпӏэм щхьэкъупщхьэхэр щызэтелъ, щхьэкъупщхьэхэр щызэщыӏэ жаӏэу мис апхуэдэу щеджэу щыта. Сытми а зэманым щыгъуэ абы дей щӏыхьэри жиӏауэ щыта псалъэ зытӏу. Хъунукъым пщӏэр иритауэ щыта уаз. Арати, къэгубжьри иукӏыну мурад ищӏа. И псэм техуа ауэдэу къызэрепсэлъа. Дауэдэ зэриукӏыну иужь зэрихьар? Унэ кӏыфӏ гуэрым щӏиубыдащ. Щӏиубыдэри бжэр хуищӏыжащ. Щӏигъэлӏыхьынурат. Ауэ щӏэлӏыхьын уэшхын афӏэкӏа мыхьэнэ изымытыр. Махуэ пщыкӏутхукӏэ бжэ къыӏуамыхыу щигъэтащ. Къыӏуах абыжми, я къыщӏэхуи щӏэплъхьэж, щӏэфыхьа хъунщ жаӏэм, къыӏуахри йоплъри, жи, нэмэз ищӏри щытщ. Ар щилъагъум игъэщӏагъуэри кӏуэ гъуэгу уи ӏуэху иужь итыж жери иутӏыпщыжащ. Мыбы ущымыхьэмэ, умыщтэм нэхъыфӏщ жери. Аль-Хьэджаджыр апхуэдизу цӏыху залымт ар, цӏыху лей куэд зрихьат, ауэ итӏанэкӏи. Языныкъуэм дей мис апхуэдэу зыгуэрхэр къыхуэщӏэфт абы. Щӏищӏэри мис апхуэдэу зыгуэр илъагъут, зыгуэрхэр зэхихти, абы блэкӏыфтэкъым. Ари хэлът. Ар щӏыжысӏэр цӏыхур дауэдизу мыхъумыщӏэми зы мис гуэр хэлът. Зыщӏыпӏэ дей къыщыпхуэубыдыну ар, зыщӏыпӏэ дей къыщыпхуэгъэшыну. Ауэ ар къыщыпхуэубыдыну, къызэбгъэшыну пщӏэн хуей, мис ар, мис ар ӏуэхушхуэ, мис мыбы, мис мыбы къищӏат ар. Нэгъуэщӏ зы щапхъи къэкӏуэну абы ещхьу. Абы къыхощ Алыхь Тэхьэлам иухам узэрыфӏэмыкӏыну жери. Зыми зыри зэримыщӏэфыну жери. Нэгъуэщӏ зы щапхъэ. Бунан аль-Хьэммал жери цӏэрыӏуэ ар хуабжьу. Бунан аль-Хьэммал жери. Лӏо жиӏэр. Зыгуэрым къыжиӏэж абы теухуауэ. Абу Али ар-Рузбари жери. Жиӏэ сыт? Сэ жи. Мысыр сыщӏэкӏуар. Нанэ Мысыр. Египетым сыщӏэкӏуар. Мис а Бунан слъагъун щхьэкӏэщ. Ар слъагъун щхьэкӏэ сыкӏуащ. А? Щӏилъагъун щӏэкӏуар абы цӏэрыӏуэ хъуат ар зыгуэркӏэ. Сыт зэрыхъуатыр? А Бунаныр аслъэным ирагъэшхыну щӏадзэ зэбжми, зыкӏэ къемыӏусу зыри къыщымыщӏу къелауэ щыта а Бунаныр. Дауэ ар къызэрыхъуар? Абы и зэманым щыӏа Амин хуэдэу щыту, Ибн Тулун жери. Ибн Тулун, хэт? Ахьмэд и цӏэт ар. Цӏыхурэ? А зэманым Мысырым и унафэщӏрат ар. Абы дей щӏыхьэри ауэдэкъэпсу зыгуэр жиӏат абы. Мыпщӏэхьэ хъунукъым, жери, е мыр пщӏэн хуейщ, жери. Арати, къэгубжьа. Къэгубжьри а Аслъэн деж иригъэдзауэ щыта. Аслъэн деж щӏадзам щыгъуэ, къепэму щӏидза, къепэмыхьу, зыри къримыщӏу къепэмыхькӏи, къебзекӏ. Иужькӏэ къыщӏэкӏыжа иужькӏэ ар къыщобзейм щыгъуэ, къыщоӏусэм щыгъуэ лӏо узэгупсысу щытар. Сыт дыдэ узэгупсысыр? Яни угузэвауэ уи гум къэкӏар, жаӏэу арат. Абы сызэгупсысыр жиӏащ, хьэкӏэкхъуэкӏэ зил ямышхам, я ӏупсым теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм зэтемыхуэныгъэ зэхуакум дэлъщ, жиӏащ. Къабзэу пӏэрэ, хьэмэ фӏейуэ пӏэрэ, жиӏэн. Мис абы дэтхэнэрауэ пӏэрэ нэхъ пэжыр жысӏэу сегупсысуращ. Зэращ зэгупсыса. Мис ауэдэу и гур, и гур зыщыгугъыж ауэдэт, ауэдэ быдэ теткӏи. Аллахь Тэхьэлам епхат, абы пыщӏат, нэгъуэщӏым зыкӏэ щыгугътэкъым. Итӏанэ а аслъэным иригъэшхыну хэт ар щӏэзыдзар жысӏат? Ибн Тулун. А Ибн Тулун иужькӏэ илъэс плӏыщӏрэ щыкӏэ псэужа а лӏэс абыжым я Бунаныр. Бунаныр абы иужькӏэ илъэс плӏыщӏрэ щыкӏэ псэужащ. Абы жиӏэт модым. А псалъэ къигъэнаӏэм щыщщ ар Бунаным. А цӏыху лажьэ зимыӏэр, лажьэ зимыӏэр къару бгъэдэлъщ жиӏэт. Тегушхуауэ мэпсалъэ жиӏэт. А зыгуэр зы цӏыхум щимылажьэм дей и щхьэм къыщхьэщыжыф фӏыуэ. Мэкӏииф, мэгуоуф. Ауэ цӏыху пцӏыупсыр мэшынэр, ани зыгуэр зыщӏар мэшынэр. Шыну мэхъу, кӏэзызу мэхъу. Тӏэйб. Ари щапхъ. Иджыри зы щапхъ. Щапхъэ къэзыӏуэтэжар Ибн Хьэзм фцӏыхурэ? Абы и адэр фцӏыхурэ? Ибн Хьэзм и адэ. Мис ара. Мис абы къиӏуэтэжар Ибн Хьэзм и адэр уэзир хуэдэу щыта. А уэзир. Да, мис апхуэдэ гуэру щыта. Мис ар амир хуэдэу щытым и деж щӏэсу жи. Щысу зэхэсу жи. Зы цӏыхубз гуэрым, яни ягъэтӏыса гуэрым и анэ. Абы и анэм тхылъымпӏэ гуэр къыхуригъэхьащ, зыгуэр иту. Къызыхуригъэхьар а амир унафэщӏым и унафэкӏэ ягъэтӏысауэ исрат ар. Зыгуэр ищӏати, абы щхьэ ягъэтӏысауэ исрати, къыхуэгъэгъу, къэутӏыпщыж жиӏэу мис апхуэдэ унафэкӏэ, ауэдэ къелъэӏурат цӏыхубзыр, и анэр къелъэӏурат. Арати, мор Мобы къеджэ зэбжыми нэхъри къэгубжьа жи унафэщӏ. Сыту фӏыуэ сигу къэбгъэкӏыжа жи. Мыр тутнакъым иджыри къэс зэрисыр сщӏэжыххэтэкъым жиӏащ. Мыр куэд щӏат жиӏащ укӏын зэрыхуеяр. Ауэдэу къэгубжьащ. Ар тхылъымпӏэр къищтэ зэбжыми, тхылъымпӏэм и лъабжьэм де щӏитхъэ зэбжыми, яукӏын хуейщ жиӏэу, яукӏынущ жиӏэу, кӏэщӏитхэну мурад ищӏ зэбжыми, яутӏыпщыжынущ жери кӏэщӏитхащ. Арати, ар итх зэбжыми, мыстым иритащ я уэзирым. Уэзирым иритауэ итхти, унафэр мис моду моду зэрыфщӏын жиӏэу итхти, щысти, еплъ Амир, лӏо птхын хуэдизу зэбгъэзахуэ сыт жери, мис уэ жыпӏар сотх, жери, сыт? Утӏыпщыжыну сотх, жери. Жыпӏа хьэдэгъуэдахэ сыт? Мыдэ къызэт а тхылъымпӏэр, жери, еплъри, итт жи ауэдэ къэпсу. Арати, яутӏыпщыжынукъым, атӏэ яукӏынущ, жери, жи. Къищтэри, жи, щӏитхъэри, итхащ, жи. Итх, ирит, зэбжыми ауэдэ къэпсу къыдидзащ. Ауэдэ итт. Щэ ищӏащ ауэдэ къэпсу. Ещанэ къыбгъэдихьэри, иригъэплъыжащ, мис, уэращ зытхар, жи. Арати, абдежым де абы жиӏащ, сэ сыхуэмейуэ щытми, яутӏыпщыжын хуейуэращ, жиӏащ абы. Аллахь Тэхьэлам иутӏыпщыжыну хуейм сэ зыри сыхуещӏэнукъым, жери иутӏыпщыжащ. А цӏыхур ауэдэм де къыбгуроӏуэ ар. Ар къызэрыхъуар уи нэгу къыпхущӏэгъэхьэну иджыпсту ухуейщтмэ цӏыхур. Емыгупсысыххэу итхынум икӏи Аллахьым иримыгъэгупсысу модрейр занщӏэу и ӏэм иригъэтхынкӏэ хъун гугъукъым ар икӏи къыбгурыӏуэну жыжьэ. Ар ара. Иджыри зы хъыбар жысӏэжынщи куэд сэ. Аль-Хьэджадж теухуауэ. Аль-Хьэджадж и зэманым а хъэуариджхэр щыӏэу щыта. Уцӏыхуа хъэуариджхэм къэралым зыпэщӏэсэнкӏэ ахэм къытекӏуэн зыри щыӏэ. Мис абыхэм ящыщ зыгуэр а хъэуариджхэм щыщу Амр ибн Хьиттан жери мис ар къаубыдат. Ар къаубыдати, укӏын хуейщ жаӏэу унафэ ящӏ. Иджы зыукӏыныр щхьэщыувауэ щхьэщытщ и щхьэм, сэ иӏыгъыу, джатэр иӏыгъыу. Ади Хьэджадж ауэдизкӏэ хузэгуэпт ар яукӏынуми, ауэдизкӏэ хузэгуэпауэ къэгубжьри, Амирым зыхуигъазэри, абы епсалъэу мобы жриӏащ мыдрей щхьэщытым. Еуи пыупщӏ мы зинэкӏэ къалъхуам и щхьэр жери. Мис ауэдэу жиӏащ. Арати, мо Амирым и щхьэ къиӏэтщ абыми, къеплъри, гъэсэкӏэ къысхуэхъуакъым, жиӏащ уэ узэрагъэса. Уи адэ-анэм уагъэсакъым, жиӏащ уэ, уэ Хьэджаджыжьыр. Сэ жиӏащ, иджыпсту сылӏэнущ, жиӏащ. И щхьэ паупщӏынущ, жиӏащ. Зыкӏи сыпщыгугъкъым, жиӏащ уэ. Зыгуэр къысхуэпщӏэну нэгъуэщӏынуи. А? Зыкӏи сыпщыгугъкъым. Ар къызжепӏам хуэдэ къэпс схужымыӏэжыну гугъэра, жиӏащ. Укъызэхъуэнамэ сынэмыхъуэныжыфыну, ар, жиӏащ. А? Зыкӏи сыпщыгугъкъым, икӏи сыпщышынэкъым, мис мыбдеж си щхьэ пагъэхуну ежьэжыну сэ иджыпсту, жери. Арати, ар щызэхихым укӏытащ Хьэджадж. Укӏытэри и щхьэ ирихьэхащ. Итӏанэ и щхьэ къиӏэтыж зэбжыми Амирым зыхуигъазэри. Уэ, жиӏащ, зыгуэр къыпхуащӏэ хъуну, жиӏащ. Зыгуэр зыхуащӏэхэм уащыщ, жиӏащ, уэ зы фӏы гуэр. Арати, сащыщ, жиӏащ. Ар сыжиӏэм шырэ, зы шырэ, шым уанэ телъу, и шхыныр и гъусэу ирит зэбжыми, кӏуэ, уи ӏуэху иужь итыж жери къиутӏыпщыжащ. Ауэдэу къиутӏыпщыжауэ и адей къыщыкӏуэжым, я гупым къыщыхыхьэжым, цӏыхухэм зыкъыхуагъэзауэ, уэ укъэзутӏыпщыжар аракъым, Алыхь Тэхьэлара, кӏуей, накӏуэ иджыри дгъэгъэзэжи, япэм щыгъуэ тщӏэм хуэдэ едгъэщӏэж абы накӏуэ, ди гъусэу жари, къыщыхураджэм щыгъуэ идакъым. Ауэ, жиӏащ, ауэ. Ар къэзыутӏыпщыжа, жиӏащ, ар къэзытӏэтэжам зрипхащ, жиӏащ быдэу. Дауэ абы къригъэкӏыр? Ар къэзыутӏыпщыжам зрипхащ, жиӏащ. Абы къригъэкӏыр ӏуэхутхьэбзэ зыхуащӏар къызыгурыӏуам сащыщ жиӏэу сэ. Ар згъэпцӏыжынукъым, жиӏат, ар згъэпцӏыжынукъым. Ар къысхуищӏащи, абыкӏэ сызрипхащ сэ. Абы къикӏыр сыт? Яни цӏыхур фӏымкӏэ нэхъ зыгуопхыф, ӏейкӏэ нэхърэ. Щабагъэкӏэ нэхъ зыгуопхыф, ӏеигъэ нэхърэ. Мис ар икӏи абы къыхощ Алыхь Тэхьэлам и къэдэрым, и ухыныгъэм зыри икӏи зэрыфӏэмыкӏынур. Мис апхуэдэу а зы псалъэ къудеймкӏэ, а и щӏыкӏэмкӏэ къела ар Алыхь Тэхьэлам къригъэла. Итӏанэ а хъэуариджхэм я нэхъ губзыгъэу зэрыдекӏуэкӏыу щытахэм щыщ, а политикэ губзыгъэ зезыхьахэм щыщ унафэ гуэр е мылъку гуэр ирату, щыгъуи къэралым зыпэзэщӏысэ, щыгъуи къыхэж сытам унафэ гуэр ирату щытмэ, езыхэр зыгуэрым хуиту, зыгуэр жаӏэну хуиту, мылъку гуэр ябгъэдэлъу хъууэ щытмэ, Ауэдэ къызэрамыгъэхъужыр. Мис ауэдэ декӏуэкӏыу щыта, губзыгъэу ӏуэхум пэрыхьу щыта унафэщӏхэр. Икӏи ар ягъэунэхуа, зэрыпэжри къыщӏэщауэ щыт. Ауэдэ хъэуаридж гуэрым мис ауэдэ унафэ ират, мылъку иратыжри, ауэдэ псэур хъуати, унафэм уедаӏуэу упсэуну Сыту фӏыщэ жиӏащ. Япэм зэрыдэтым хуэдэу хьэбышыбыру дыдэмытым, хуэдэу дыдэтыну сыту фӏыщэ жиӏащ. Аращ Аллахьым жиӏэу щыну. Саллаллаху ва саллям аля сайидина Мухаммад ва аля алихи ва асхаби аджмаин.